Mungampange bwanji kuti mwana wanu akhale ndi confidence. Kodi tu kholo linali lonse limafuna mwana wake atakhala mwana otha kupanga ziganizo pa yekha, mwana odzidalira pa yekha pamene akukula. Ndiye pali njira zina zimene zizofunikira kwambiri, andi tisanambe kuzinena njira 10 zimene zizi mukuyenda mudziwe kunena kuti pali zinthu zina zazing'ono timwayi maopportunities ang'ono amene mungathe kumpasa mwana wanu kuti achite zinthu pa yekha zomwe zingathe kuthandizira kupanga build confidence. Njira yoyambirira mukapita naye ku chipatala mwana wanuyo tamusiyeni ayankhule yekha kwa a doctor kuti chimene chikundivuta ineyo ndi chakuti tiye tiphunzire osati tizingoyankhulira ana athu pa china chiliyonse. So kuchipatala kokha kaya kwina kulikonse kumene ife tingathe kupita asiyeni anawo akwanitse kuyankhula okha pa zinthu zimene iwo akupanga feel. Chinthu cha number 2 mukuyenera mwasiye azitha kupanga order okha. Mwapita nawo ku restaurant asiyeni okha apange order zimene iwo akufuna. Chinthu chachitatu tasiyeni azifira okha mafomu ena, kaya ndi ku sukulu, kaya ndi mwina ku laboratory, kaya ndi medical form. Tasiyeni fomuyo ayifire okha. Imeneyo ndi njiraso yabwino yowaphunzitsira confidence ana anu. Chinthu cha number 4 kaya mwapita ku supermarket kwina kwake kukagula zinthu zina zake, tasiyeni anawo azilipira okha. Apaseni ndalama alipire zinthu zimene iwo asankha. Chinthu china cha number 5 chimene mungathe kuthandizira ana anu kuti akhale ndi confidence kumafunsa maganizo awo pa zinthu zokhuza banja lanu and actually apply some. Zina zimene iwo apanga suggest, apply those. Pamene pamakhala kuti mupanga build confidence mwa iwo amafira kunena kuti iwo sondofunikira, iwo so akuonedwa, iwo amapangidwa value, iwo akumveredwa mukapanga njira ngati zimene zizi. Chinthu cha number 6 chomwe chingathandizira kupanga build confidence mwana anu, palibe mafunso amene ali opanda ntchito. Ambiri timakonda kuwapanga trash ana paja iwe umakonda kufunsa zopanda mutu. No silly question. Alole afunse china chilichonse ndipo muzalimbikitsa kuti azikhala ana okonda kufunsa. Azafunsa aphunzitsi awo zomwe sanamve, azikufunsa niniyo zinthu zimene iwo sakuzimvetsa. Njira imene iyi imathandizira kuti aphunzire iwo aja mwamsanga komanso akhale ndi confidence. Chinthu cha number 7 apaseni tizintchito tina ting'ono. So musa alalatire akakhala kuti alakwitsa. Asiyeni agwire okha ntchitoyo, kaya ndi kutsuka mbale, kaya ndi kupanga fix zinthu zina zake, ndipo ayamikireni komanso alimbikitseni kupanga zinthu ngati zimenezo. Osati nthawi zonse kumangowanyoza iwe pacha umangoyipitsa pamalo mwakuti asiyeni. Izi zimathandizira kupanga build confidence mwa iwo. Chinthu china cha number 8 mmayeneka mupange praise effort more than outcome. Muzinyadira kulimbikira effort yawo pakugwira ntchito imene iwo apanga apply, osati kungoona kuti kodi chimene apangacho chabwera motani. So kaya alakwitsa komano iniyo zimene musaone kwambiri chimenecho, mukuyenda muone effort imene iwo anayika. Chifukwa izizi zimapanga motivate, zimalimbikitsa ana aja kuti azikhala ofuna kugwira ntchito nthawi zonse and amakula ndi khalidwe lake ngati limene lolo. Chinthu cha number 9 chimene mukuyenda muwapangire ana anu ngati mufuna mupange build confidence mwa iwo, muzalimbikitsa kupemphera and muzawerengera ola aziwerenga inake ndi kumatanthauzira mawu a Mulungu aja. Chinthu cha number 10 chimene chomalizira, aloleni avutike pa zinthu zina. Sukuti ndi nkhaza kapena kuti simukuwafunira zabwino. Asiyeni even ngakhale ine mudakhala muli ndi solution ku chinthu chimene chichacho mpaka na apange figure out ainakewo kuti kodi ichi chitimatereti. Chinthu chimenecho chikakhazikika mwa iwo akhala kuti aphunzira chimenecho for life rather than kuti muzimuwaongolera pa china chilichonse. Izizi zinali njira 10 zimene mungathe kupanga kuti mwaphunzitse ana anuwo kuti akhale ozikhulupirira komanso ozidalira, akhale ndi confidence amene angathe iwo kuzazidalira pawokha mtsogolo muno. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.